Malawi Today. Nkhani ikuchitika ku Chikangawa lero lomwe lino makamaka tima kilometers pang'ono kungochokera pa mene inagwera ndege ya malemu Saulus Klaus Chilima imene idapha anthu amene wa 8 akuti pachitika kabloko pang'ono kuti truck yaonongekera pansewu ndi kupangisa kuti ichinge magalimoto ambiri mmene mukuonera kuti pali chikiu chachikulu kwambiri pamenepa kuti anthu akukanika kudusa ndi a traffic akungopereka uthenga umenewo kwa nonse amene mukulowera chigawo chimene chichi kuti pamene papa pachitika zoterezi ndipo mukamapita muzidziwa zimenezozo mwina nkutheka kuti mpezeka kuti mwayima nkumadaba kuti chikuchitika ndi chani. Nde drone yo ikuonesa chinzere ndithu cha magalimoto chimene chachingidwa pa malo amene wawa ya zimene timafuna tikuoneseni makamaka zimene zikuchitika ku Nthungwa mu Chikangawa forest mmenemo. Nde uthenga umenewo ono a traffic ayesesa ndithu kukonza njira ndithu kuti magalimoto azidusa ndithu mbali imodzi ya kuti pamene pakwanisidwe kuti anthu azitha kudusa bwinobwino ndi pamene mukuoneramo kuti anthu mbali inayi magalimoto akuyenda bwinobwino koma mbali inayi ndi adakali chiyimire ya apopo ankukonza kuti ma ambulance komanso anthu magalimoto ena ndi ena azikwanisa kudusa ndithu sinanga msewu umenewu umadusa magalimoto osiyana ndi akonza ndithu kanjira kuti anthu azidusamo choncho kwa amene tikulowera kumpoto nkhani ndi imeneyo. Ndiyeno mukuziwa kale amalawi yawo ijakafuna kukambapo nawonso kuyikirapo ndemanga zosiyana apa tingowerengapo ndemanga ziwiri zitatu zimene anthu akhala akupanga comment makamaka pa tsamba la mchezo limene la Zodiac makamaka pa nkhani yokhuzana ndi zimene zachitikazi. Ena akuilowesa nkhani imenenso kuyikamba mmene akufunira mukuziwa bwino kale amalawi nde tingofuna kuti tikuoneseni zina mwa izo zimene anthu ali mkukamba. Tiyambe ndi makoments awa ya makoments ena mwa iwo ndi amenewo awo ayamba ndi kulemba kuti fog akuti chifunga ya nde tidakaseserekabe musi tione kuti ena akuyankhula motani akuti drone in a thick forest nakutero ndithu akuti I don't trust Zodiac these days bola no can you say that again okay nde ena wakunena kuti where were these drones on 10 June last year akuti ma drone amene wawa anali kuti pa 10 June ya akuti nkhani imeneyi anthu akuyikamba motani tipitirira akuti report iyi muizukuti it's not about the truck blocking the road nkhani ikutero kodi ya ena akudandaula kunena kuti kodi simukukamba chifukwa chenicheni chimene chapangisa kuti truck iyo ikhale ili pamene popo kuti traffic yabwera bwanji pamenepa nde tatinena kuti Nthungwa you again ya nkhani itu ndiyo khuzana ndi truck sikugwirizana ndi zimene mukuganiza za ndege zijayi ndithu koma nkhani ndiyona kuti msewu watsekedwa ndithu kumene kuku nde tiyeni tikhale osamala kwa anthu amene tikupita mbali imene ya kumpoto. Izozo ndi zina mwa izo zimene anthu akuyankhula masamba la mchezo kumene kuku ku Zodiac nde zambiri ndi zimene takambazo mutu wa nkhani kwambiri ndi umenewo kuti chitraki chatseka msewu sitikuzoti chaonongeka pamene popo nde magalimoto ayimiratu ndithu kuti chilaini chachikulu ngati mmene mukuonera mu video nde ngofikira nthawi ina tingoti mwakumana onse tapangani like subscribe comment osayiwala kupanga share kuti ambiri aone nawo uthengawo komanso azisatira nawo zimene zikuchitika mdziko lathu lino. Yo,